Buongiorno, che posso passare? Grazie Eh, vazzaglino un attimo Bevati Eh, via, torna Elsa Stai bevendo pure servi Dai dammi qualcosa, dai su dai Vieni, bello, andiamo, dai Sono rotto i coglioni Che cazzo guardi? Ma quello sta giocando a attacchersi la mano Chiediamo, chiediamo Va bene, ok E tu le hai detto che vuoi da me Guarda che si è comprato Perché? E tu le hai detto che si è comprato a attacchersi la scuola di merio Non posso mostrare i colori di merio Vanno e fattano la tavandale Magari è vero quello che dicono Ehi, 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 ehi Che da abbiamo fare? Ahia Let it go Let it go Allora Vi spacco tutti Ma se sia posto Ma che cazzo dici? Ma un'altra cazzata la potevi sparare Guarda di come si sentono fighi Con i maceti Tranquillo, tranquillo Do fuoco alla bottega Non me ne fotte niente Ti do fuoco Bastardi Eh, no, dai, dai, dai Bastardi Vieni qua Conte, ce l'ho Ah Ah, ah, sì Ah, sì Ah, sì Ah Non mi faccio dare neanche un colpo Neanche un colpo Ah, lascio a stare il mio amico bastardo Ah, ecco Sì Sì Voglio la tua testa Mamma mia Che traumatica Questa picciotta Ah, pure Ti aiutiamo Ah, vabbè, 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 andiamoci Roppiamo, sono rotti i coglioni Basta, è una città di merda E tu sei stato che devi comprare le provviste qua Ma che vuoi, andiamocene Ero pronto qui Mi hanno sporcato Eh, ero rotti i coglioni Non ho fatto niente Chi è questo? Chi è ora? Oddio, è lei È lei È lei Eh, che cazzo ci fai qua? Ti hai cambiato un po' Eh, sei un po' Poco, poco Grazie Non è sangue È piscio di cavallo Quello Ma perché mi devi fare venire là? Ma dimmelo ora No, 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 no C'è fretta, guarda Dovevo avere sta puzza di biscio Quindi c'è fretta, sì Anche le altre Alla bambina Alla bambina No, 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 no Il nome è più Sì, va bene È pecoraro di Limvich Eh dai un po' Questi nomi Ma no, quanto mi lasci? No, eh Io già faccio schifo Non c'è neanche tu che colpisci qua Eh dai, Veselvina però Non mi puoi lasciare Che cazzo Il mio cavallo sta bene Si muove una merda Però sta bene il rotulo Dai, rotula Tranquilo Non ti ho offeso Non ti ho offeso Non ti ho offeso No di nuovo no Vai che è un altro sogno No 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 questo non è il sogno Scappa Questi sono veri Oddio Oddio Mamma mia che è successo Sì vabbè che cazzo Ma siamo solo due Vabbè ora questo scompare sicuro Devo combattere contro loro che non so Mamma mia Slacciato E Fast and Furious ora diventa Guardala Bam Affanciulo Bravissima Ah ma quindi lei è Ah brava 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 Lei sa Ragazzi lei sa Io non so un cazzo però Bene ragazzi per questo appuntamento è tutto Se vi vi è piaciuto ricordate di mettere mi piace Commentare e iscrivervi al canale Qui di Elisiv è tutto Bella Grazie a tutti Grazie a tutti.